Bichu. हम लोग भी लकी। कभी नहीं आया सुप्रीम कोर्ट में। नहीं आया ना? नहीं आया। जाना first time. First time. First time ना? Background supreme court. हाँ, हाँ। Background. Second hearing CCA tamo positive result da mano bomo hai? Jotono no hambai, tini CAA ni case haino hai Supreme Court o kaphirkha. Aboni bagwi chwng tabuk Supreme Court o phaijak. Chini logi tongo chini Maharaj, bo khud nijiso khoroksa petitioner ba. Bobo haino tinini case no khnana hwnwi phaijak. Hwnkhe tinini, actually tinini date je fix khlaijakmani hwnkhe thanai last hearing o Assam tei Tripura no alada babe affidavit court o joma ridi hwnwi nirdesh rijak. A nirdesh mutabik tini khai borok affidavit file khainani jora. Kintu tabuk suk jora chwng chini yago affidavit manya kho. Saimanya tam karonwi borok ki affidavit file khairikya da na tamo karonwi borok tabukbo file khaiya kho. Aboni bagwi chwng tabukbo nasingjak. Court jehetu achukya kho, tei srapsani bisingo court chengnai. Chwng court chengphuru jephuru chini hearing chengano. Chwng o matter no tei waisa haino hai Honorable Supreme Court o chwng press khainai je dakti dakti o case no khnaui chini hasteni ba sara Bharat ni bagwi je CAA apply khlaijakmani, obono norjaknani bagwi eba chini rajyo o abo phnangjakya wngnani bagwi. Acha, o file khe boroni sok painai amo? Obo to rajyo sorkar rok file khainai, mane joma rinai bongni affidavit. Rajyo sorkar kheno rwjak no? Rajyo sorkar mane Assam tei Tripura. O duita state no khagwi alada babe affidavit joma ridi hwnwi nirdesh rijak. Borok khe tamoni bagwi rohorya wng tong? Borok ni saimanya kwbangma bisingni kunu kok rok da tong ba khairikya da wng tong. Aboni bagwi tini swk jora chwng bongni reply eba affidavit manya kho. So chwng positively uansuk tongnai je borokni je reply phaiyano, obono chwng base khaino chini next hearing o chwng move khlainai. Hambai.